Pini 7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Langpher Karbi Jutang Aklam along ingdeng 33 angdeng Niphli apharman Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kapado aphan pini pen ingpu ponlo. Arkoi chiklo niphai 24, 2025 asengkan apharman Volongkom Aji aro atum pen patirpi ponsi Karbi Lammet Amei ingdeng 33 angdeng rat ameipi ningkan isek apharman kepado pon adim lake Volongkom Aji Karbi Jutang Aklam alongsi Niphli apharman bi ponlo. Laso amei along kabor-i keja pon Tirikam ameiphu EM Madhuram Lekthe pen patirpi ponlo. Lapen laso along man kedo EM Kangbura Killing Karbi Anglong Autonomous Council alangli ahin pensi ingpu ponlo. Adunthu laso amei along kachetongdun EM Bilimohan Kaklari, Kangjang Terang, ex MAC Langpher Constituency, Hemsing Teron, Chairman Volongkom Aji Municipal Board, Karon Hansepi, Vice Chairman KSA Central Committee, On Teron, Hirbang lapen kaprek kaprek kethe keding atum pen sitame labangso ingdeng 33 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kapaman pon along chetongdunsi alanglitum pen sitame labangso ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kapaman pon along ardi pidunlo. Alanglitum pen kachiningri pon ke lahenlo je Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame ilitum pensi alir alon chepi pon hur nangji pusi than pachini pon. Lapen along kaprek kaprek adim pen kedo-an atum aphan sitame isi chiningri pon ke ilitum Karbi pulo tangte bidi sore chepajoi pensi ilitum Karbi pulote ning isi dovek nangji. Lapen anuttin abangphu tame kelangdunpet pen alir along kepidunji aphansi alanglitum Tirikam ameiphu ahin pen sitame chiningri pon. Lapen nepi alam ne chinghon chenampo alamthe aputhak aphansi anuttin abangphu tin tame ardi nangpidun nangpo pusi EM Madhuram Lekthe Tirikam ameiphu ahin pen pachini pon. Lapen EM Kangbura Killing Karbi Anglong Autonomous Council alangli ahin pen sitame isi Karbi arat atum aphan anuttin abangphu tin tame isi chiningri pon lake. Elam eki pulote chepangbo nangne, ahok alamsi kaningje pon nangji aphan ilitum Karbi ahamphang alongsi arpu dolo, lasi ilitum pensi un-an pen ke ilitum pensi chepakeng pon seroi nangji pusi ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kangpu pon along alangli ahin pen ardi dojot alamthe than pajirmi ponsi pachini ponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Kalang lo, neta, neta aphan abang ke miti jangring ason lo. Mane, aphrang ilitum college charlibom arta lo, ningkan 2004, ningkan Bichu Bidi along. Halaso ahut, la non laso dak ningkan isek ameipi Karbi Lammet Amei pado ponlo. Pen halaso ahut kachepahemphu pon, cheparideng pon lo abang ke abarim a-minister lo, dak ilitum abarim a-CEM lo, Sir Sum Ronghang, alangli EM ate council along kidun bom ahut, halaso ahut si alangli ladak Langpher along vanglo, ningkan 2004 aningkan, kenong langdam long pulote non ano abang ke ningkan 11, oh, 21, ningkan 21 kepleng. Non puthot ilitum dak Langpher along vanlonglo, neli Tirikam Amei cheparideng pensi neli along nangkacherap nangkachetongdun, ning arong pikpik. Lapen ke Langpher arat atum ta ning arong pikpik. Te lahai ta itum kenangsot. Itum ove kimi atum jongsi lahai along si bor-idunde. Lapen ke jongsi ove kimi atum jongsi lahai along kacherap kachetongdun jongsi ing-ardet pulo tangte, lake methang si lake suicide dun. Methang akhai abang suicide dun. Sini putar. Si non abang ke ning arong pik kan lo, ne todap. Ithu pen ladak nanglerong pen aphi ke ne ta ekdom ning mane dunujin mekring jangring do. Je pen ni pen kecheng lo, iphi an koson lo pachunji lo. Laso kematha abang do. Ta chunche ta jiri chunvek. Cherap pachepon kepik. Pen arnam do, arnam do cherap. Lo neli pen. Sir, Langpher arat pen ko-an akerap long kono, sir? Rap song, song pen. Kacherap kachetok ke ba do abang subang pita. Betul lo. Oke, kecheng pen si an tame. Ekdom dode sangsi nangcherapdun hadi, lasi ning kachethek ke lahai. Anuttin abangphutin ta hadi, mane to, dak itum Langpher alongsi, an amei kethek ke van apot, itum ta nong ethang mesen nangji apot, cherapdun nangji pusi hadi. Anuttin tame, ahem ari chiu pen ladak hadi kam nangcherapdun hadi. So, dari, itum ekdom kacherap thekpik, chunvekji. Ahok alam si pulo chunvekpo. Lapen ke midi, ilitum alohi sarpo sitame, tarik 27, mate niphai 27 arni alangli nangchetongdunji, itum kachinonai, Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir. Alangli ke inut Karbi Anglong architect lo. Asontin along sitame, Karbi akhei along apurkimo kevan abangphu lo. Jutang jubat ta kapangrum abangphu lo. Ihut isi virang rang lo jutang jubat ta. Lasi halaso virang rang ahut, itum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli japondet pen puthot labangso ajutang kapangrumji aphan alangli bor-iponlo. Lapen ke Lammet Amei ta lason athaklo, Lammet Amei ta alangli kecharipon ahutsi council along sitame grant-in-aid ta kedengponlo. Lapen akhei tin, khei so, itum la, itum Inglong aso akhei do-an. Lapen ke ladak Karbi Anglong along itum akhei do-an atum anta ningkan esek alanglitum ameipi ba te khei ameipi paduji ahok itum CEM sir abang lason grant-in-aid kedengpon padulo. Si lahenlo donmarli itum Minarong ini alam abang nang kami nangchiram nangchitun lo ajoksi pini nanglitum dak Langpher along kapachethang ponlo. Choro parlo kami bagi do-an lapen nanglitum suri suri kachoro parlo. Isek pen asek. Isek lapen asek. Ladak different lo. Thik lason thaksi Teram pen Lasi donmarli atum. Non alanglitum jongsi chesik elo poto laso lun choklo kaparju ponji aphansi choningri lo. Alanglitum Everything kita mapaka mane lapen extra ke. Lasi donmarli atum. Non abang ke itum pini laso 33 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi kepadopon. Sa jongsi laso ateng kroikredet pulo tangte ba mathathedet pulo tangte ba Karbi Lammet Amei ateng pen discipline ateng pen jongsi alangtum kroikredet pulo tangte lake isivet kedoji lason thekbang thekbang. Ba itum alammet ta script ta plangpudet, discipline thekjam mana. Salam kisuman pintu de kita ni P Y si kita. Mami tenge D kita A then Y to ke. Mami tenge killing kita, misalnya killing kita script hini to double L ta, single L ta. Kalau salah kita maka itu Lammet Amei itu sih bisa itu mana api disiplin tu, disiplin tu. Lalu masih terang, terang, lang. Ni lang ta different tu, spelling belek-belek. Kelang lang laso style bang ta itum bang ke belek-belek do. Lasi tata lahai ta lapu si mission do. So tengsi itum ta tong pak ta. Lalu ke adisiplin lo. Misalnya areng along ta so, areng along ta nang alam along no, ba lang tu ketok ateng si. Kaprek ta to nang. Orang so bang. Masih ini bang ke itu tengok lah jela. Spelling gitu gitu ma, English akhor sampai lang lang gitu chok ma chok spelling langsung lang lang. Kalau typing langsung lang lang. Mulai lo kita ya. Ade isidet lang. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.